wena kalobhengula kamzilikazi kamashobana washona phi mzaco omnyama oshaya izinkomo ushaya amadoda unze enkulu yamahlathi ethe ezinye zithungatha umzila yona ingashiyi ngisho nasonjwana silwane samahlathi ezinye ziyathungathela kanti leso sakokhumalo sadabuka zangashiya imkhondo izizwe zonke zimangele kwaze kwamangalo labondlebe zikhanyilanga ukuthi washona phi ngangezwe kamzilikazi kamashobana wena wawela umfula utshangana wanyamalala zinyane lesilo Nkosi yohlanga Nkosi yamaNdebele lobhengulo wamawaba wena babetha uyikubusa awuyi kuba inkosi kobulawayo uyindaba enkulu kwelaMaNdebele uyinkeme endaba walukuthinjwa izizwe wakhetha ukuvukhululekile wena kamzilikazi kamashobana umkhatsho kwezimangelo khatsho ngezindi zinewo ngangazivise zinyana owalukudla umlenze kobulawayo inyanga bathe bethi ifile kanti ithwasile ithwase ngonyaka kaNompeyana ubantu abolubande balishiya kwaZulu unyama entina kwezimangele inkomo zavula inqaba ngezimpondo ngoba zavula ingome zahamba untshuntshinyikano yande nondaba inkomo evela ngobuso emdibini inkomo ethi isagodlela ileka inqane likangoni umahlinzinja ngozipho ibhidela imnyama ngomlomo elithethwa ngezinyeme zamadoda umpitshana wakitho njibe kazinyathelwa kanti ezabade ziyanyathelwa ezabade ngushaka kasenzanga khona ezabade nguziphe yethe nine mahlabezilo ngokuhlabana nozilo engome lile lithe ngokuhlehla ngoba nibaleka kodwa lithi liyofuna amadlela ahlaza nawele ezinkangala enaziphendula amadlela aluhlaza nawele ezinkangala